Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Абон Хуссар Ирыстоны парламентыл сыххӕст 35 азы. Президент Гаглойты Алан фембӕлд сывӕллӕтты Уӕрӕсейаг центры директор Александр Кудряшовимӕ. Уагъд ӕрцыд телепроект Ирзонынады сӕууон стъалы-йы финал. Президент Гаглойты Алан абон раарфӕ кодта парламентаритӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, 1990 азы фарастӕм декабры ӕнустӕм фыст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы историмӕ куыд адӕмы фӕндоны уӕлахизы бон. Парламенты ӕппӕт ӕрсидты депутаттӕн паддзахады сӕргълӕууӕг загъта сабырад ӕмӕ фӕстиуӕгджын архайд. Нӕ бӕстӕйы парламент цы уавӕрты арӕзт цыд, уый фӕдыл у нӕ репортаж. Фыццаг закондӕттӕг органы скондӕуӕд 64 депутаты, фыццаджыдӕр национ ӕхсӕнадон змӕлд Адӕмон ныхас активисттӕ. Уӕлдӕр Советы сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Хъуылымбегты Торез, йӕ хӕдивӕгӕй та Цоциты Алан. Ацы закондӕттӕг орган саразын уыд ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уынаффӕ. Уыдон райстой, нӕ паддзахадиуӕгадӕн бындурон чи у, ахӕм къорд документы. Наша молодая республика переживает сложное время. Имеются серьезные проблемы в экономике, в общественно-политической сфере нашего общества. Все эти трудности носят временный характер, и мы их преодолеем, если будем вместе идти к намеченной цели. Необходимым условием этого является единство наших действий и помыслов. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы фыццаг рабадты Цӕдисы адӕмон депутатты ӕхсӕзӕм съездмӕ ист ӕрцыд сидт, цӕмӕй Хуссар Ирыстон автономи скусын кӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны автономон республикӕйы федералон субъектыл ӕмӕ ног Цӕдисы бадзырды къухфыстӕй банымайыны тыххӕй гуырдзиаг закъон сфидар кӕной. 1992 азы ӕнудӕсӕм январы уагъд ӕрцыд референдум Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ баиу кӕныны фӕдыл. Январы референдумы фӕстиуджытӕ баззайынц ахсджиаг политикон факторӕй цыфӕнды политикон уавӕры дӕр. Уыцы аз майы референдумы фӕстӕ райст ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм ноябры Уӕлдӕр Советы кӕронбӕттӕн рабадтытӕй иуы рахастой уынаффӕ Хуссар Ирыстоны Советон Республикӕйӕн Республикӕ Хуссар Ирыстон раивыны тыххӕй. Я рад возможности обратиться к согражданам в связи с одной из самых важных дат в новейшей истории нашей республики. 9 декабря 1990 года, 35 лет назад, прошли выборы в тогда еще Верховный Совет Республики Южная Осетия. Выборы, во многом определившие судьбу нашего народа, нашей республики. Первый созыв парламента мы не зря называем легендарным, потому что он заложил прочные политико-правовые основы нашего государства, что требовало мужества, политической зрелости, умения анализировать происходящие тогда процессы, предвидеть развитие событий. Избранный тогда парламент провел республику через множество трудностей и испытаний и сохранил ее. Депутатты фыццаг ӕрсидт бавзӕрста хицауады фыццаг политикон кризис, уый фӕстӕ 1993 азы октябры Уӕлдӕр Советы сӕрдар Хъуылымбегты Торез йӕ бынатӕй ацыд. Цыбырты Людвиг сси Уӕлдӕр Советы дыккаг сӕрдар, ӕвзӕрст ӕрцыд 1994 азы мартъийы. Фӕстӕдӕр сси фыццаг президент. Кӕд фыццаг ӕрсидты дзырд цыд националистон Гуырдзыстоны хотыхджын агресси ӕмӕ блокадӕйы рӕстӕджы адӕмы ирвӕзындзинад ӕмӕ сӕрыгасӕй баззайыны фарстытыл, уӕд дыккаг ӕрсидты сӕйраг хъусдард здӕхт уыд Конституцимӕ. Арӕзт ӕрцыд Конституцион къамис, уый кусын райдыдта парламентонӕй президентон формӕмӕ рахизыныл. Азты дӕргъы Республикӕ Хуссар Ирыстоны Парламенты ӕппӕт ӕрсидты депутаттӕй сарӕзтой ӕмӕ райстой бирӕ закъӕттӕ ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ, кӕцытӕ фадат радтой нӕ бӕстӕйы дарддӕры рӕзтӕн фидар бындур саразынӕн ӕмӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт дунеон барадон нормӕтӕн. Сегодня я хотел бы поздравить и выразить слова благодарности в первую очередь депутатам первого созыва, почтить память тех, кого нет рядом с нами, пожелать здоровья живущим. Поздравить и депутатов, и тех, кто вышел тогда за них голосовать, наших старших. Ведь сегодняшний праздник общий для каждого из нас. История республики неразрывно связана с историей парламентаризма. И каждый созыв внес свою лепту в становление нашего государства. Я хочу поздравить всех, кто в разные периоды носил звание народных избранников. Хочу поздравить своих коллег, депутатов 8-го созыва парламента Республики Южная Осетия, весь аппарат парламента со знаменательной датой. Фыццаг ӕрсидты Уӕлдӕр Совет сӕххӕст кодта йӕ фыццаградон хӕс республикӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ дыккаг ӕрсидты Уӕлдӕр Советмӕ адӕттын. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 35 азы. Хуссар Ирыстоны парламентаризм егъау фӕлтӕрддзинад райста экстремалон уавӕрты архайды ӕмӕ фӕзынд политикон, фӕлтӕрдджын, хицӕн адӕймӕгтӕ, кӕцытӕн сӕ бон уыд раст стратегион уынаффӕтӕ хӕссын. Плиты Яна, Биазырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ абон президент схорзӕхджын кодта нӕуӕдзӕм азты хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг уынаффӕтӕ чи райста, уыдоны. Рахицӕнгонд ӕрцыдысты Уӕлдӕр Советы фыццаг ӕрсидты депутаттӕ ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ, кӕцытӕ куыстой уӕды рӕстӕджы. Афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны областон советы дыууынӕм ӕрсидты адӕмон депутатты иу къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан республикӕйы расидтыл 35 азы сыххӕсты цытӕн юбилейон майдантӕй схорзӕхджын кодта областон советты депутаттӕ ӕмӕ парламенты фыццаг ӕрсидты депутатты ӕмӕ ма уыцы азты Централон ӕвзарӕн къамисты уӕнгты сконды чи уыд, уыдоны республикӕйы райрӕзтмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй. Хорзӕхджын кӕныны церемони уыд Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр закондӕттӕг органы сырӕзтыл 35 азы сыххӕсты цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ацы нысаниуӕгджын цауы фӕдыл ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ фӕстиуӕгджын архайды тыххӕй. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг уын зӕгъын. Уӕззау рӕстӕджы рохс къухсӕфтӕ ист кӕй ӕрцыдысты, иу къухсӕф иннӕ къухсӕфы фӕдыл нӕ райгуырӕн бӕстӕ тыхджындӕр кӕй кодта, уый тыххӕй. Мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ нӕ адӕмы номӕй дӕр. Гаглойты Алан банысан кодта, фыццаг ӕрсидты депутаттӕ ӕнтыстытӕ дӕр ӕрыгон республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты сымах сӕвӕрдтат паддзахадиуӕгады бындур ӕмӕ райстат бындурон барадон акттӕ, кӕцы фӕндаг арӕзтой республикӕйы дарддӕры рӕзтӕн, банысан кодта президент. Кӕд ацы 35 азы мидӕг Ирыстоны адӕм алцыдӕр федтой, хорздзинад дӕр, уӕлахиздзинад дӕр, уӕззаудзинад дӕр, рыст дӕр, уӕддӕр сӕ ныфс никуы асастис. Сфӕнды фӕлварӕны сӕрты куы хызтысты, уӕддӕр. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕртӕн дӕр фенын кодтат, уӕхи къухсӕфтӕй райгуырӕн бӕстӕйы фыдӕбон кӕнын куыд хъӕуы, уарзын ӕй куыд хъӕуы, мӕхи куыд хъӕуы архайын. Хуссарирыстойнаг паддзахадон архайӕг раздӕры депутат Хъуылымбегты Доменти дӕр бузныг загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ хъусдарды тыххӕй. Хорзӕхтӕй чи райста, уыдон дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, сӕ лӕггӕдтӕ сын кӕй нымайы ӕмӕ сӕ кады аккаг кӕй кӕны, уый тыххӕй. Ноджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ фӕлбӕстӕйы президент Алан Эдуардовичӕн, кӕй нӕ хъуыды кодта, канд мах не рхъуыды кодта, хъуыды кодта хӕусы ахсджиаг бон, хӕусы ахсджиаг сау. Махсал зӕгъӕд нӕ республикӕйӕн йӕ абонӕй йӕ сомбон рӕсугъддӕр куыд цӕуа. 35 азы размӕ цы уыди, уымӕй абон бирӕ-бирӕ уӕлдӕр у. Абон бирӕ стырдӕр къухсӕфтӕ сарӕзтам нӕ аразӕм. Нӕ азтӕккӕ дӕр сын ныхас цыди фӕндаджы тыххӕй дӕр. Хӕдон иуылдӕр нӕ иумиаг сырдысты. Фӕнды мӕ мӕхи номӕй уал стыр бузныг зӕгъон Алан Эдуардовичӕн абоны боны тыххӕй. Кӕй ӕрхъуыды кодта, кӕй нӕ ӕрымысыд, кӕй нӕ бӕтты кӕрӕдзийыл, мӕнӕ кӕй ӕрбамбырд кодта мӕнӕ ахӕм, цӕмӕй ноджыдӕр акӕсӕм нӕ историон фӕндагмӕ ӕмӕ ноджыдӕр кӕрӕдзийӕн стыр бузныг зӕгъӕм. Алчидӕр ам уыдис уыцы бонты, алчидӕр ӕй уыдта, чи саразы, чи цы кусы, чи чердӕм архайы. Мӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Уыцы зындугмӕ зын рӕстӕгы уӕхимӕ кӕй истат стыр бӕрндзинад, цӕмӕй Ирыстон хевӕд цы фӕндаг агуырдта, мӕ фӕндаг агуырдтам, дарддӕр чердӕм цӕрӕм, куыд цӕрӕм, кӕуылты цӕрӕм. Уым активон хайад истат, мӕ иумӕ ӕмткӕйӕ адӕм равзӕрстой ацы рӕсугъд фӕндаг, кӕцы абон цӕрӕм ӕмӕ нӕ фидӕнӕн иумӕ ноджыдӕр лӕггад кӕнӕм. Уый тыххӕй хорзӕхджын ссӕстӕм, цӕмӕй дарддӕр дӕр йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ лӕггад кӕна Ирыстонӕн. Нӕ тых ӕрмӕстдӕр иудзинад. Хевӕд иудзинад уыди адӕммӕ. Хӕус иудзинад цӕвиттонӕн хъуамӕ дарӕм нӕ зӕрдӕйы, ма абон дӕр хӕус иудзинады фӕдыл цӕуӕм. Официалон хайы фӕстӕ нӕ паддзахадиуӕгады равзӕрды сӕргъ чи слӕууыд, уыдон президентимӕ зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ ӕргомӕй ныхас кодтой ӕхсӕнады ӕмӕ абоны царды уавӕртыл. Бамбарын кӕнут раст адӕмӕн, нӕ фысджытӕн, уал усы фӕндагыл чи слӕууыдис, уыдонӕй иу лӕгӕд кой дӕр нӕ сӕры. Ӕрмӕстдӕр кӕсиум нӕ уыдис, уыдон сӕхи тыссынч. Мӕ сын нӕдӕр геройы иродджысты, нӕдӕр ӕндӕр, нӕдӕр сын ӕхсарадджысты исты. Мӕ сӕхи ма тыссӕт, мӕ газет ма чъизи кӕнӕд. Мӕнӕ стыр бузныг, уӕ ныхас кӕй загътай, тӕккӕ дын ӕнӕ Тынг курӕг дӕн, чи уыди, уыдон кой дӕр ма кӕнӕт мӕ сӕхи чи тыссы, уыдон та вообще ӕзӕс кӕмпӕсты. Кӕд журус умыдтӕн, а то хорз сабиттонӕн журт, ведтӕмӕ ez умыдтӕн, ӕмӕ джохӕмтӕй зӕгъын бойдӕн чуйум нӕ уыди, кӕси ӕрозӕй ссыди, ӕрозӕй уыди. Кӕсы сывӕллон уыдис. О, мӕлӕ уыди йӕ къухы, уӕртӕ мӕм нывтӕ мын фенын кодтой, мӕнӕ домыны цымӕджы, бынтон ӕвзонг лӕппу, йӕ къух арматура, ай дом ӕртӕ паркеттӕй рацъӕл кодтон, мӕ дом хӕумӕй. Ӕмӕ йӕ разӕй сывӕллон ӕрфгӕ арматурайы мӕлӕ уыди, ӕмӕ абон йӕ кой кӕны, уый дам уым нӕ уыди. Кӕд нӕ уыди, уӕддӕр ӕй сӕмӕ зоныс, ды зӕгъыс уыдтӕ. Уый уыди, нӕ уыди. Иудӕр газеты фыссын, чи иудӕр нӕ уыди. Иунӕг дӕр мӕ сӕм худинаг кӕсы. Допустим, исты куы фыссон, ӕз бон ӕссӕджы чи ныффыссон, ахуырдзӕрӕй нӕ рауагътон. Газеты кӕй Сыхобӕгтӕ сыдысты, фӕлӕ дӕр, мидӕгӕй дӕр, иуылдӕр сыдысты ӕмӕ сӕ Фӕлӕ ӕз уыцы адӕймаг никуы цитджынӕн афтӕ размӕ кӕсы йӕ бинонты, йӕ хӕзар, йӕ адӕмы хъахъхъӕдта мӕ сӕ фӕстӕ йӕ риу хойы, мӕ дам мӕнӕ уый раттут, уый мын саразут, мӕ ӕз уымыдтӕн афтӕ. Хорз хъӕбатыр адӕймаг, никуы зурджын уыцы хӕст. Никуы. Кӕд дӕ хӕзар хъахъхъӕнынц, дӕ бинонты хъахъхъӕнынц, кӕд дӕ адӕмы хъахъхъӕнынц, уӕдӕ куы ма хъахъхъӕнай афтӕ, дӕ зӕрдӕ куыд агуры, афтӕ. Отрохсӕн дӕсӕрӕгбонтӕ бирӕ тынг растӕй загътай, фӕлӕ фарста ирдӕг логик кӕнын бойдӕнч, мӕ иннӕрдӕг ма узӕхынч. Мӕ иннӕрдӕг куыд узын? О, хъахъхъӕдта йӕ иннӕ лӕппутимӕ, о, хъахъхъӕдта йӕ, фӕлӕ стӕй дӕхицӕй хъахъхъӕнинаг фӕсирыс. Мӕ уыдӕттӕ нал журын бойдӕнч, мӕ уыдӕттӕ ӕз точно хъуыды кӕнын. Анды Ирыстон хъахъхъӕдтай, ме стӕй чидӕртӕ та дӕуӕй хъахъхъӕдта, уый фӕстӕ. Ме кӕд уый тыххӕй бахъахъхъӕдтай, ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг бахӕрай. Уӕдӕ кӕмӕй хъахъхъӕдтай кӕд? Нӕй, нӕ. Мӕ сын ибо загътон, мӕ бахс нал ӕрбацыдысты. Алчидӕр ӕй тынг дзӕбӕх зоны, кӕсы фабрикӕйӕн сытӕ фесӕфтимӕ, чи кӕсы станокты ахаста мӕ сӕ. Нӕ сӕ зоны, зонут сӕ. Искуы сын исчи зыдтай, но мӕнӕ сын сӕ загътон. Ӕмӕ нал дӕр видеотӕ исынч, нал дӕр жургӕ кӕнынч. Иу хатт ма сӕ исты фехъусджынӕн, ӕмӕ афтӕ нӕ журын мӕ сӕфкомыл мӕ къух сисджӕн. Фӕлӕ склероз нӕ никӕмӕн и. Алчидӕр, алчидӕр зоны тынг. Ӕмӕ кӕд искӕм афтӕ кӕсы фарста раттын нӕ зонӕм, кӕнӕ нӕ уӕндӕм, уӕд тынг рӕдийы. Кӕд мӕ ныхӕстӕй миййаг искӕмӕ исты хъыг фӕкасти, уӕд мӕ хатыр курын. Хъыгӕнӕй нӕ зыдтон, мӕхи кой нӕ кодтон, нӕдӕр искӕй персонал мӕнӕ нӕ сардыдтой. Ой, иумиаг проблема у, ӕрмӕст мӕ проблема нӕу, кӕнӕ ӕрмӕст Кокойты кӕнӕ Джиоты, ай у иумиаг проблема. Так что алкӕмӕн дӕр ӕз дӕр мӕ сывӕллӕттӕн сӕ сомбон амонайын. Мӕ абон дӕр зонын, мӕ чызг дӕр, мӕ лӕппу дӕр ам сӕрдысты. Мӕ хӕумӕ тыхсын. Бахатыр мын кӕнут, мӕ стыр Кӕронбӕттӕны ма президент иу хатт арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн Ирыстоны размӕцыдмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фембӕлд президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитаимӕ. Дзырд цыд ӕрӕджы 15-аздзыд лӕппуимӕ цы трагикон цау ӕрцыд, уый тыххӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынимӕ. Джиоты Аэлита радзырдта 15-аздзыд ӕрыгон лӕппуйы трагикон цауы тыххӕй. Ӕххӕстбарджын радзырдта инциденты фӕстӕ уайтагъд кӕй ацыд бирӕпрофилон медицинон центрмӕ, цыран ӕрыгон лӕппу райста ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медицинон ӕххуыс. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ сыхаг паддзахадмӕ ласынӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ арӕзт ӕрцыдысты, фӕлӕ ахӕм уӕззау цӕфы фӕстӕ йын фервӕзӕн нал уыд. Предпосылки того, что какие-то проблемы существуют, они есть. И, естественно, Естественно, на тот момент, когда уже пришел и министр здравоохранения моментально, и хирург, и все первые, вся первая помощь была оказана, то я со своей стороны подготовила все документы для, если понадобится, для отправки. У нас было все готово. Но, к сожалению, когда уже приехали врачи из соседнего государства, то они определили степень настолько тяжелую, что ребенок был нетранспортабелен. Естественно, надежда должна была оставаться, и делалось все для того, поддерживающая вся терапия, для того, чтобы состояние ребенка хотя бы как-либо стабилизировалось. Ну, на тот момент, конечно, я пообщалась и с одноклассниками с лицея, где он учился, и со второй школы, и с преподавателями, так как и до этого тоже мы говорили, что необходимо знать все, что происходит в школе, ну, а тут уже по конкретному случаю. И такая картина, она, конечно, уже прояснилась. Разговаривала с родственниками этого ребенка, ну и до вечера мы практически до ночи были там. На следующий день тоже, когда я пришла в больницу, зашла в реанимацию, мы переговорили с врачами, и ну, такая тоже картина была очень тяжелая. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд республикӕйы ӕнӕмӕнгхъӕугӕ кӕй у ӕмгуыстады иумиаг механизм саразын, кӕцы здӕхт уыдзӕн сӕрмагондӕй ӕвзонг фӕсивӕд ӕмӕ ӕрыгон кары адӕмы хсӕн суицид ма руадзынмӕ. Мы понимаем, что если такие случаи происходят, они не рождаются только сейчас. И суицидальное поведение в Южной Осетии вот, среди подростков, оно увеличивается. И были уже 8 случаев таких, но, слава богу, там дети оставались живыми. И мы все понимаем, и когда я встречаюсь с родителями и с преподавателями, я всегда говорю, что тот ребенок как себя ведет, тот же буллинг, который происходит в школе, мы начинаем рассуждать, от чего это происходит. И вы знаете, все подростки говорят одно слово. То есть нам не хватает диалога, нам не хватает внимания. И поэтому мы призываем к ответственности не только среди преподавателей, но и среди родителей, для того, чтобы понимать, что то, как себя проявляет ребенок, это все исходит из дома. А в социуме, в школе он просто проявляется. И поэтому мы неоднократно обращались к министру образования и науки о том, чтобы и конференцию проводили, и встречи рабочие проводили, где мы говорили, что нам, психологам, нашим психологам необходимо дать час, то есть официальный час. Они и у меня, и к руководству школ было неоднократно обращение, у нас даже группа, где я всегда говорила, любой прецедент, который у вас существует, вы не должны скрывать, вы можете обращаться ко мне, и моя должностная обязанность в том определяется, что я иду на помощь, то есть я должна этот конфликт разрешить, и мы не должны пропустить ничего. Джиоты Аэлита банысан кодта уӕззау цардуагон уавӕрты чи ис, уыцы сывӕллӕттӕн квалификацигонд психологон ӕххуыс бакӕныны ахсджиагдзинад. У нас есть неблагополучные семьи, у нас есть неполные семьи, у нас есть с алко- и наркозависимой зависимостью семьи. Естественно, страдают кто? Дети. И вот это взаимодействие, где классный руководитель может определить психологу этого ребенка. Конечно, это нужно делать деликатно, потому что у нас все равно ассоциация психолога – это что-то такое, которое не нужно. На самом деле это нужно, необходимо. Но опять-таки все зависит от степени подготовленности этого психолога. Президент равдыста йӕ цӕттӕдзинад ацы ахсджиаг проект реализаци кӕныны фӕдыл ӕнгом ӕмгуыстадмӕ. На текущей неделе давайте организуем совещание с привлечением всех заинтересованных ведомств. Министры нужны, значит, будут министры. Отдельные руководители подразделений, значит, будут. Все, кто нам нужен, вы подготовьте список. Это очень серьезная тема, уже не раз этот вопрос поднимался. Но вот видите, очень такой плачевный результат и трагическое. К сожалению. Событие, к сожалению. Но, видимо, отдельные товарищи недооценивали всю сложность ситуации. И то, что мы упускаем из виду, это может привести, и может быть еще другие случаи пойдут. Поэтому давайте на текущей неделе это совещание мы соберем и проведем. Фембӕлды кӕронбӕттӕны банысангонд ӕрцыд бӕрзонд квалификацион психологтӕй ахуырадон уагдӕттӕ сифтонг кӕныны ӕнӕмӕнгхъӕугдзинад, кӕцытӕн сӕ бон у ӕвӕстиатӕй уавӕр базонын ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕтты проблемӕтӕ бамбарын, ахӕм трагикон цаутӕ ма руадзыны нысанӕн. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы сывӕллӕтты ӕрыгӕтты центры сӕргълӕууӕг Александр Кудряшовимӕ. Уый нӕ республикӕмӕ ӕрцыд кусӕгон балцы. Фембӕлды ма хайад райстой Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ ахуырады министр Лулаты Аслан. Президент Гаглойты Алан фембӕлд федералон паддзахадон бюджетон уагдон Росдетцентр-ы директор Александр Кудряшовимӕ. Сӕйрагдӕр хъусдард здӕхт ӕрцыд программӕ Навигаторы детства куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ. Президент Гаглойты Алан йӕ цӕттӕдзинад равдыста проектыл бакусынмӕ. Ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр Артек-ы скъолаты директорты уынаффӕгӕнджыты бынатмӕ кандидаттӕ ахуыртӕ рацыдысты ӕнтыстджынӕй ӕмӕ уый та фадат дӕтты скъолаты ногдзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Кудряшовӕн ӕмӕ кандидатты бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы чи архайдта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Рад вас снова видеть в Южной Осетии. Мы с вами встречались на августовской конференции Министерства образования Республики Южная Осетия. Тогда у нас были только планы, намерения, но в самые короткие сроки вы запустили конкурс «Навигаторы детства». И сегодня, по прошествии 2-3 месяцев, мы уже практически готовы запустить проект. Наши кандидаты успешно прошли обучение. В Артеке я лично с ними встречался. Мы признательны, мы чувствуем поддержку наших российских коллег. Паддзахады сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, ахуырады министрад специалистты ахуырадон уагдӕттӕм кӕй нысан кӕны проекты райрӕзт ӕмӕ реализацийы тыххӕй. Мы со своей стороны еще раз хотим подтвердить, что те программы, которые реализуются на территории Российской Федерации, Южная Осетия заинтересована, чтобы все те же программы мы начали реализовывать на территории Республики Южная Осетия. Как показала практика, мы к этому готовы, специалисты у нас есть, подавали документы практически все возрастные категории. Это тоже о многом говорит. Поэтому то отношение, я еще раз хочу подчеркнуть, которое наши кандидаты увидели со стороны наших российских коллег, это тоже о многом говорит. Поэтому еще раз вам огромное спасибо. 81 курдиаты балӕвӕрдтой ивгъуыд мӕйы. 71 кандидаты ӕнтыстджынӕй радтой конкурсон фӕлварӕн. Уый та ӕвдисӕн у ахуыргӕнджыты бӕрзонд профессионалон ӕмвӕзадӕн. Для нас всегда это большая честь и присутствовать в республике, и мы видим открытость народа Южной Осетии и уверены, что вместе с родителями, вместе с Институтом семьи мы добьемся самых больших результатов, сделаем процесс воспитания, обучения наших детей успешным. Действительно видна очень сильная заинтересованность педагогического сообщества в разворачивании этой работы. Поэтому мы надеемся и мы уверены, что мы вас не подведем. Президент банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы ххуыс республикӕйы хъӕппӕристӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкойы номыл. Администрации президента Российской Федерации с первым заместителем, с Сергеем Владимировичем Кириенко на постоянной связи. Кроме слов огромной благодарности, ничего не можем в его отношении сказать. Он практически все наши инициативы поддерживает, и поэтому и бывают конкретные результаты. Кудряшов ныфс бавӕрдта, иумӕйаг архайды фӕрцы ахуырад ӕмӕ сывӕллӕтты хъомылады хорз фӕстиуджытӕ кӕй ӕркӕндзӕн. Благодаря вашей поддержке, благодаря решению нашего президента, которое озвучил Сергей Владимирович Кириенко, были выделены средства из резервного фонда президента для того, чтобы на территории республики сформировалось профессиональное сообщество наставников в лице советников директоров по воспитанию. Это подтверждение того, что педагогическое сообщество республики, оно высококвалифицированное, профессиональное, и мы видели уже на очной программе повышения квалификации в Артеке, насколько они заряжены на большую работу. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Хуссар Ирыстоны президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ Росдетцентры разамонӕг Александр Кудряшовӕн лӕвӕрд ӕрцыд майдан Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы юбилейы цытӕн. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Проект «Навигаторы детства» кусы сывӕллоны алыварсон размӕцыдыл ӕмӕ сӕ раздӕр та патриотон хъомыладыл. Уый фӕдыл пресс-конференцийы дзырдтой Уӕрӕсейаг сывӕллӕтты центры сӕргълӕууӕг Александр Кудряшов ӕмӕ ахуырады министр Лолаты Аслан. Дзырд ма цыд ӕмгуыстадыл дӕр. Информацион агентад Спутник-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци, цыран хайад райстой уӕрӕсейаг сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды центры директор Александр Кудряшов ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахуырады министр Лолаты Аслан. Дзырд цыд республикӕйы хуыздӕр ахуырадон практикӕтӕ ӕххӕст кӕныны сӕйраг нысӕнттӕ ӕмӕ гӕнӕнтыл. Советники директоров по воспитанию, которые начнут работать в Республике Южная Осетия с января месяца, призваны, конечно же, в первую очередь уделить особое внимание воспитанию нашего подрастающего поколения. Без национального компонента тут, конечно же, не обойтись. Акцент, конечно, будет поставлен на такие элементарные человеческие скажем так, черты характера, как что такое хорошо, что такое плохо, уважение к старшим, любовь к родине, изучение истории родного края. И, по большому счету, это такой большой симбиоз, в котором будет принимать участие и руководство образовательной организации, и соответствующие педагогические кадры, в том числе это воспитатели, это психологи, это социальные педагоги. И в этой работе, конечно же, первое место отводится советнику директора. Фембӕлды рӕстӕджы Александр Кудряшов ӕрдзырдта проект «Навигаторы действия» нысӕнттӕ ӕмӕ хӕстыл. Банысан кодта йӕ нысаниуӕг рӕзгӕ фӕлтӕры хъуыддаджы. Нӕ проекты нысан у сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн алывӕрсыг рӕзтӕн уавӕртӕ саразын ӕмӕ сын сӕ курдиатӕн ӕххуыс кӕнын, банысан кодта Уӕрӕсейы сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды центры директор. Мы провели стратегическую сессию с педагогическим сообществом, посвященную развитию проектов в области воспитания. Как необходимо организовывать штабы воспитательной работы, как необходимо организовывать работу педагогического коллектива, чтобы создавать уникальную воспитательную среду, направленную на самое главное, на всестороннее развитие наших детей, на поддержку их талантов, их инициатив. Как вы знаете, совсем недавно по решению нашего президента были выделены средства из резервного фонда на запуск проекта «Навигаторы детства» Республики Южная Осетия. Это инициатива, которую поддержал наш президент, ее озвучил Сергей Владимирович Кириенко во время своего приезда. Александр Кудряшов стыр аргъ скодта республикӕйы ахуыргӕнджыты архайдӕн «Детский навигатор»-ы конкурсы. Уый ма бафтыдта, зӕгъгӕ, ацы ӕнтыст фидар бындур у ног проекттӕн. Буквально за короткий период мы сформировали конкурсную документацию, создали платформу и в течение месяца получили огромное количество заявок от педагогического сообщества республики. Поступило 81 заявка. В некоторые школы у нас было порядка 7 кандидатов. И стоит отметить, что в рамках конкурсного отбора 71 человек успешно прошел два этапа. У нас был дистанционный этап и очный этап. Это говорит о том, что педагогическое сообщество Южной Осетии, оно обладает очень мощными профессиональными компетенциями. И оно доказало это во время конкурса. И сейчас у нас уже сформирован кадровый резерв. И буквально через месяц советники директоров по воспитанию приступят к своей деятельности в образовательных организациях республики. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма ӕрдзырдтой проектыл, иумӕйаг куысты перспективӕтыл, стӕй курдиатджын фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнынӕн ӕмӕ сын алывӕрсыг рӕзтӕн уавӕртӕ аразынмӕ здӕхт ног хъӕппӕристӕм. За небольшой отрезок времени, не буду кривить душой, проделана большая работа. Предстоит проведение еще больше работы, но когда есть понимание выполнения поставленных задач, все происходит гораздо проще. И Российский детско-юношеский центр является надежным другом Министерства образования и науки Республики Южная Осетия. И уверен, что результаты не заставят себя долго ждать. Я надеюсь, что через полгода у нас будет здесь же проведена конференция, где мы будем обсуждать успехи, которые у нас есть в нашей совместной деятельности. Пресс-конференци равдыста бӕрзонд ӕмвӕзады цымыдисдзинад ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы цӕттӕдзинады ӕмгуыстадмӕ. Хуссар Ирыстоны проект «Навигаторы детства» гом кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры ног фӕндӕгтӕ ӕмӕ фидар кӕны республикӕйы ахуырадон гӕнӕнтӕ. Хуриты Дарья, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уагъд ӕрцыд телепроект Ирзонынады сӕууон стъалы. Йӕ финал ӕвдыст ӕрцӕудзӕн 15 декабры стыр ахуыргонд Абайты Васойы райгуырӕн боны. Финалы уыд ӕртӕ хайадисӕджы, уыдон равдыстой бӕрзонд цӕттӕдзинад. Ирзонынады сӕууон стъалыйы ног проектӕн уагъд ӕрцыд йӕ финал. Телепроект уагъд цыд зындгонд гоймагы стыр ирон ахуыргонд Абайты Уасойы юбилейы 125 азы цытӕн. Проекты стыр цымыдис сӕвзӕрын кодта фӕсивӕдмӕ, финалмӕ ахызт ӕртӕ адӕймаджы. Уыдон сӕ бацӕттӕгонд темӕты ӕрдзырдтой ахуыргонд ӕмӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй. Конкурсанттӕ уыдысты цӕттӕ ӕмӕ тыхджындӕрты хсӕн тыхджындӕры равзарын уыд жюрийы уӕнгты хӕс. Ӕз Хъобы хъӕу арфӕгонд дӕн, сырӕзтӕн дыууадӕсӕм ӕнусы цӕрджытӕ ма бирӕ уыд. Ирон мыггӕгтӕм ӕрмӕст 65-ӕй цардысты. Ӕрдз дӕр мын тынг рӕсугъд ис, Терк дӕр мӕ фӕрсты цӕуы. Фӕлӕ зындгонд, рагон кӕй дӕн, нӕдӕр уый тыххӕй сдӕн ӕмӕ нӕдӕр мӕ ӕрдзы рӕсугъддзинадӕй. Дунемӕ базыдта ӕнудӕсӕм ӕнусӕй ма дыууӕ къуыри куы уыд. Конкурс уагъд цыд фыццаг хатт ӕмӕ йӕ нысан у мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын. Проекты ӕххӕстгонд цӕуы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитетимӕ иумӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм проекттӕ хорзырдӕм ӕндавынц сывӕллӕтты зонындзинӕдтыл ӕмӕ сын амонынц зынгӕ ирон гоймӕгтӕй зонад, ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ культурӕмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоны. Конкурсанттӕ сӕхӕдӕг загътой, кӕй тыхстысты, фӕлӕ сӕ хӕслӕвӕрд кӕй сӕххӕст кодтой. Финалмӕ ахызтыстӕм Ирыстоны цӕуын стъолы ӕртӕ стӕм ӕмӕ разӕрдтам. Мӕйрӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм фӕстиуджытӕм. Алкӕй дӕр нӕ фӕнды уӕлахиздзау суӕм, фӕлӕ афтӕ нӕ вӕййы. Чи тыхджындӕр у, йе равзарджысты. Ашы проектмӕ мыхуыргӕнӕг мын загътой, мӕ ног проект аразын телевидениемӕ дам башумӕ. Нымӕ зыдтон шы проекты джинис, фӕлӕ стӕй куы башыдтӕн, уӕд тынг ахсджиаг проект разындис. Ам кӕд абоны онг Васойӕ истытӕ нӕ зыдтон, уӕд сӕ мӕнӕ йын базыдтам. Финал ӕвдыст ӕрцӕудзӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры Абайты Уасойы райгуырӕн бон 15 декабры. Уӕд фӕбӕрӕг уыдзӕн уӕлахиздзау дӕр. Оттаты Алена, Туаты Давид, Кумӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕст, райсомӕй уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3. Дзауы районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.